marraine de cette année du festival, l'invitée d'honneur, Élise Turcotte. C'est un secret? Il y a un secret. Ce sont les 5 mots d'Élise Turcotte. Piano, ménagerie, hôtel, cimetière, arbre. Élise Turcotte. Le 26 mai, en attendant d'être tué, en attendant d'être né, la rage en bouquet de griottes flottant dans l'alcool, le pot en verre sous mon bras, j'ai vu une patte de chevreuil dans la rue, la moitié d'une patte gisant dans le caniveau. Je marchais, il y avait du vent, et dans ce vent, les feuilles éparpillées de mon livre non écrit. Un petit garçon dans le métro m'a ensuite redonné la vue. À Lucien Lallier est sorti, suivi de son papa, rapide fusée violette dans un souterrain, estampillant le ciel bas. Restait un écho, un oiseau fixe, une brûlure au thorax. Je lisais. Le temps en échappe sur l'épaule, avec les autres comme avenir, les vivants et les morts, les animaux fuyants, ton silence et le dialogue. Toutes les secondes tendaient vers plus de mots, moins de mots. Les images croulaient comme des miettes de pain au fond d'une banquette. C'était tout de suite le passé. Je me demandais si quelqu'un entendait, si quelqu'un voyait. C'était sans éblouissement, c'était un récit sans personne, une patte d'animal reconduite dans un atelier. À 5 heures, j'ai erré. J'ai mangé dans l'oubli, ce mot gaspillé. J'ai eu la mémoire d'un trait de pinceau. La dureté du désordre me rappelait une autre vérité. Ma main noire flambait. Mon idole froide survivrait toujours dans un petit bouchon de liège. La forme a surgi ce jour-là comme un cerf muet dans la ville blanche. En octobre, la forme du jour a flambé, comme une tête d'animal déporté au ciel. J'ai été solide à la pensée du pont occupé par cet animal. J'ai vécu jusqu'à novembre. J'ai été l'autre avec la caméra sur le pont flambé. J'ai été le possible. Je n'ai pas fui dans un monde en dessous des mots. Cette vague sans espérance. Je n'ai pas fui. J'ai désobéi en me servant des moi et des mots les plus pauvres. C'était affolant le soir d'entendre le chat dormir sous mon lit. Sa respiration terrifiante de vie, fragile étrangeté. La forme du souffle multipliant la révolte et ma solitude. Je m'étendais sur deux mains, le vers du poème luttait dans la chambre, le chat dormait, le souvenir des arrestations repassait dans le noir. Et puis, le vers du poème se déplaçait, moi, l'histoire, ce vers, d'un muscle à un autre, d'un événement à un autre, tente dressée dans les souterrains, camion d'ombre dans la cité des marchandises, feu de parole allumé dans le paradis des riches. J'ai vu clair en novembre. Je n'ai demandé aucune permission. Une phrase de journal me ramenait sans cesse aux idées les plus fortes. J'ai mobilisé la neige d'une rue qui me poussait depuis longtemps à parler. Cendres de roche, blanche peau de forêt. Le temps était mon abri. Nous disions ce qui mourait, ce n'était pas la fin. Les fougères ont envahi le toit de notre maison et nous nous sommes regardés comme des loups en forêt. C'était une maison trouvée. Juin avait fixé des caractères mobiles sur la porte. Nous sommes entrés dans la vision devancée de l'été. Le chat fou était toujours là, surveillant nos gestes, déroulant son passé sur une toile de lin. 30 visages attendaient à l'étage du sang. C'était des demandes de guérison, des espoirs de retour à la ville. J'étais surprise d'être là, encerclée par toutes mes années. J'avais milité pour la fuite sans récolte. J'avais agrandi mon œil taupe, présente au pays perdu. J'avais construit des édifices où des êtres bougeaient sur la forme de l'obscur. Et puis, il y a eu la route.
quelques herbes dans la mémoire la plus froide. Les fougères grimpaient maintenant jusqu'au ciel couleur de minuit, couleur de chagrin suspendu. La lune brillait comme une histoire de prison, mais il existait encore des mots pour le cœur. J'inventais cela. Il y aurait maintenant des mots forts, des mots arrachés à la fin. Je voyais le silence d'avant, le silence d'après. Je parlais comme un loup dans sa forêt domestique. La joie d'une seule fois conspirait avec nous. Le robinier a entendu les soupirs d'un passant. Je me suis mise à la fenêtre pour regarder le silence en noir et blanc. Vieux film de guerre, vieilles paroles ternies. J'ai déplié le secret de ma maladie. J'ai revécu dans la forme des mots, encore étendu près du volcan qui crachait ses nuages, encore silhouette de la destruction, refrain de la nuit. J'ai pensé jusqu'à l'autre partie de la tristesse en feu. J'ai rampé jusqu'au souffle du vent sous la terre. Tu étais tout à la fois, l'ennui qui secouait ses insectes sur nous, l'oubli qui miroitait dans un piano droit. C'était un jour de juin. Je rêvais de mon année sortie du froid. Sans consolation, je visitais la demeure des enfants perdus. Il y avait une ombre sur la solitude, car j'étais toujours là et j'étais l'hôte de ma propre voix. Bonne soirée.